Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wahdah sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa 'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdah. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillah. Alhamdulillahil malikil qahhar. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala ni'amin tatawala kal anfar. وأشكره على مترادف فضله المدرار وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها من النار وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله النبي المختار اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أفضل من حج واعتمر وعلى آله وصحبه الأبرار أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى واعلموا أن يومكم هذا يوم فضيل وعيد شريف الجليل رفع الله تعالى قدره وأظهر وسماه يوم الحج الأكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Kaum muslimin rahimakumullah. Semenjak tadi malam hingga menjelang sholat Id ini kita telah mengumandangkan takbir, tahlil, tasbih dan tahmid secara terus-menerus, baik di rumah, di musola-musola, di masjid-masjid, dan di tempat-tempat yang lain. Di sana sini terdengar suara Allahu Akbar, yang berarti Allah Maha Besar, disusul dengan tahlil La ilaha illallah, tiada Tuhan yang patut disembah kecuali Allah, dan ditutup dengan bacaan tahmid walillahil hamd. Hanya bagi Allah segala puja dan puji. Bapak dan Ibu jamaah salat Idul Adha yang semoga selalu dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan takbir Allahu Akbar, Allah Maha Besar, kita tanamkan keyakinan tentang kebesaran Allah. Sesungguhnya hanyalah Allah yang Maha Besar, sedang selain Allah adalah kecil. Apapun yang telah kita bangga-banggakan dari kekayaan, harta, kebesaran pangkat dan segala kemimahan dunia, semuanya adalah kecil dan tidak ada artinya sama sekali bila dibanding dengan kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan demikian tidak ada perlunya kita membanggakan kekayaan, karena kekayaan adalah kecil. Tidak ada perlunya kita menyombongkan pangkat dan jabatan, karena pangkat dan jabatan adalah kecil. Tidak ada perlunya memamerkan keahlian, karena prestasi dan keahlian adalah kecil. Semuanya kecil. Dan yang maha besar hanyalah Allah Jalla Jalaluhu, pencipta alam semesta. Dialah yang berhak untuk disembah. La ilaha illallah, tiada Tuhan yang wajib disembah selain Allah. Dialah yang mempunyai segala kelebihan sehingga hanya Dia pula lah yang patut dipuji. Walillahil hamd. Dan hanya bagi Allah segala puja dan puji. Allah yang memberi kekayaan, menentukan pangkat, memberi kekuatan,
memberi kemuliaan dan lain sebagainya, maka dialah yang berhak dipuji. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Saudara-saudaraku, Bapak Ibu jamaah salat Idul Adha yang semoga selalu dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, semestinya bagi orang yang diberi kekayaan harta harus tahu siapakah sebenarnya yang memberi kekayaan itu, lalu ia memujinya dan bersyukur kepadanya. Demikian pula bagi orang-orang yang diberi pangkat, jabatan, kedudukan, kekuatan, haruslah memuji dan bersyukur kepada zat yang memberi pangkat, kedudukan, kekuatan, dan jabatan, dan lain sebagainya. Jangan sampai pemberian-pemberian yang telah diperoleh itu digunakan untuk menyombongkan diri. Ketahuilah bahwa tanpa limpahan pemberian Allah, kita ini tidak memiliki apa-apa dan tidak berdaya apa-apa. Maka janganlah berlaku sombong. Firman Allah Subhanahu wa taala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa la tusahhir khaddaka lin-nas wa la tamshi fil ardh wa la tamshi fil ardi marha. Innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur." Dan janganlah kamu malingkan mukamu dari manusia karena sombong, dan janganlah kamu berjalan di muka bumi dengan angkuh. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang sombong lagi membanggakan diri. Dari surat Al-Luqman ayat 18. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya sifat sombong yang dimiliki oleh seseorang adalah disebabkan dari perasaan yang keliru, yakni menganggap dirinya lebih kaya, lebih mulia, lebih gagah, lebih kuat, lebih pandai, dan lain sebagainya. Seakan-akan kelebihan-kelebihan itu hanya dia yang memiliki. Padahal hanya Allah lah yang mempunyai segala kelebihan, sehingga hanya Allah lah yang berhak memiliki sifat sombong. Al-kibriya'u li rabbiha sifatun bih makhsusatun fatajannabna wattaqi. Kesombongan itu merupakan sifat yang khusus bagi Tuhan kita, maka jauhilah kesombongan dan bertakwalah. Oleh sebab itu, marilah kita singkirkan jauh-jauh sifat sombong kita dengan jalan berlaku sopan dalam pergaulan, sering menengok para tetangga terutama yang sedang tertimpa kesusahan, suka bertegur sapa dengan sesama umat Islam, ringan kaki mendatangi undangan dan lain sebagainya. Kecuali itu semua, marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala anugerah yang telah diberikan kepada kita. Kita tasyarufkan anugerah atau pemberian Allah itu menuju jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Terutama dalam hari di mana bagi orang-orang yang berkecukupan diperintahkan untuk melaksanakan udhiyah atau menyembelih hewan kurban, hendaklah memenuhi perintah Allah tersebut, yakni berkorban. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kana lahu sa'atun falam yudhi falyamut in syaa'a yahudiyyan wa in syaa'a nasraniyyan." Artinya, barang siapa mempunyai kelapangan rezeki tapi tidak mau berkorban, maka mati sajalah. Kalau mau sebagai orang Yahudi atau kalau mau sebagai orang Nasrani. Dan menurut riwayat lain beliau bersabda, "Man kana lahu sa'atun falam yudhi fala yaqrabanna musallana." Artinya barang siapa mempunyai kelapangan rezeki tapi tidak mau berkorban, maka jangan sekali-kali yang mendekati tempat salat kita. Ala innal udhiyata minal a'malil munjiyati tunji sahibaha min syarrid dunya wal akhirah. Artinya ketahuilah bahwasanya korban-korban itu termasuk amal-amal penyelamat yang menyelamatkan pelakunya dari keburukan dunia dan akhirat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sehubungan dengan ibadah kurban ini, marilah kita kembali melihat sejarah atau pengorbanan Nabi Allah Ibrahim alaihissalam terhadap putranya yang tercinta, yaitu Nabi Ismail alaihissalam. Betapa besarnya pengorbanan beliau demi pengabdian kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak hanya korban memotong ternak, tetapi beliau rela menyembelih putranya Ismail demi memenuhi perintah Allah. Firman Allah di dalam Al-Qur'an, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Rabbi habli minas salihin." Fabasyarnahu bi ghulamin halim. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام
أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إن كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليهم في الآخرين سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين innahu min ibadina al-mu'minin, yang artinya Ibrahim berdoa, ya Tuhanku, anugerahilah aku anak yang termasuk golongan orang-orang yang saleh. Lalu kami Allah sampaikan berita gembira kepadanya, yaitu akan memperoleh anak yang sabar. Setelah sampai usia anak itu untuk berusaha, Ibrahim berkata, hai anakku, aku melihat dalam mimpi bahwa engkau kusembelih. Sebab itu pikirkan bagaimanakah pendapatmu? Anaknya Ismail menjawab, wahai bapakku, laksanakan apa-apa yang diperintah kepada bapak. Bapak akan mendapati aku insyaallah termasuk golongan orang-orang yang sabar. Setelah keduanya menyerahkan diri kepada Tuhan, dan Ibrahim membaringkan anaknya pada keningnya karena hendak disembelih. Lalu kami memanggilnya, hai Ibrahim, sesungguhnya demikian itulah kami memberikan balasan kepada orang-orang yang berbuat kebaikan. Sesungguhnya peristiwa ini adalah suatu ujian yang nyata, dan kami tebus dia dengan pengorbanan kibas yang besar. Juga kami tinggalkan nama baiknya pada keturunan yang kemudian. Bahagia dan kehormatan untuk Ibrahim. Begitulah kami memberikan balasan kepada orang-orang yang berbuat kebaikan. Sesungguhnya ia termasuk hamba-hamba kami yang beriman. Quran surah Asy-Syaffat ayat 100 sampai ayat 111. Bapak Ibu jamaah salat Idul Adha yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, demikianlah Allah berkenan membalas pengorbanan Nabi Ibrahim alaihissalam yang telah berserah diri memenuhi perintah Allah. Semoga peristiwa yang sangat bersejarah ini dapat kita jadikan sebagai pelajaran untuk berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan berkorban menuju ke jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala yaqulu biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Wa qur rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahu akbar, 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 walillahil hamd. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-'iyada bil farah was surur wa dha'afa lil muttaqin jazila al-ujur. فسبحان من حرم صومه وأوجب فطره وحذر فيه من الغرور. أحمده سبحانه وتعالى فهو حق محمود وأجل مشكور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يشرح الله لنا بها الصدور. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي أقام منار الإسلام بعد الدثور. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى واعلموا أن يومكم هذا يوم عظيم، فأكثروا من الصلاة على النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين، وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم
المسلمين والمسلمات آمين يا الله. والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات آمين يا اللهم الله. انصر من نصر الدين واحفظ آمين. من خذل المسلمين آمين. ودمر أعداء الدين آمين. وأهلك الكفرة والمبتدعة الأعداء والمشركين آمين. وأعل كلماتك إلى يوم الدين آمين. اللهم اكفنا شر الظالمين آمين يا الله. واكفنا شر الحاسدين آمين يا واكفنا شر الله. من يؤذينا واهلك من أرادنا بالسوء يا أرحم الراحمين آمين يا الله. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان آمين. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم آمين. الله أكبر عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولا ذكر الله أكبر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.